Kita gitu padak ya memartek kita. Embu ya dapat tawan ti ekbal baleu kata tayau. Isunga sabay-sabay tayo man nga ingataw dagiti basaw kinbuti tayo ta mamaminsan tayo nga agsapata kastoy ti sapata tayo nga mamartag ay ayatag iti arak daytoy ti inuman nga silpoy ti biyagaw. Daytoy ti mangipapaay kanyak. Ti kinang nayaw nga ragsakaw. Daytoy nga arak iti mangikikat iti lidaykaw. Sakit barbartekan. Kintultulungan na nga agbalin nga napigsa, nasiga, kinaangasa. Daytoy ti mangipapay kanyak iti turad. Ken papapigsain na ti pakinakim kao ti agnanayan. Iso nga no nagatumarak iti daytoy, siguradaw, awanain ti kabuteng kao. Kas pa nang subalit kao, isa patak, denggag ti awais dagiti amin nga gagayam kao. Surutek ken papanak, no sa dinuman iti pagsasaragan may nga pagiinuman ken pagtatagayan. Uray pa'y mordong dilubong. Siguradaw nga danunag nga papanan. Makatagay lang. Isa patak iti daytoy nga arak nga pagtalinay dek iti panagbalin kau agas maysa nga agpaysaw kin putput now nga mamartag iti basaw iti pusaw ken iti sungaw kinanayon gumait nga palagipan dagiti katagay kau nga nahilig iti pulutan tapno kinanayon da nga malagay nga ti pulutan ket pamatay lasa saan nga pantawid gutam daytay ti sapata iti maysa nga agpaypaysaw nga mamartag tagay.